Kebeli pi baro syakatup Khubor jungi ke dbmnTv. Kimat bokong san minta ke sni kilong. Yo kem ki pulit nriungut kinong kai drop na lower Lashmer. What's air ye ke jingkam trai uhimanta kentu ke sorkar Jylla. Khang kloi ki kherdop lum khajana dawa ke HNYF. Bat sange terekam ki electrician ban dawa ya ki tulau. Bat mintangin pa syaki Khubor bakam banyak. Kipulit Anti-Narcotic Task Force ANTF Kim Shong Thait Satya banya kunting persya ikinong kai drug kiba nakani ke Jylla kiba wan ratu na kiwaipat ke Jylla. Haga janmit jangka khatnriu trik Lber kipulit jangka ANTF East Khasinews kilayo kem ya nriungut kibriu kibaron ketiban penrung tu bat kayu drug heroin na lower Lashmer Shillong. Kipulit kilayo kem nyopupra point nyopulai gram udrok heroin artli ki bike kawai ke skuti henriu tli ki mobile phone bat shilak arpun riu hajar sanspa tingka na kini ki briu ya kini ki briu la kem bat set yaki kat kum ki kendon an ki baya day bat kajing khai ya uni umar be an kajing thoket kadang ya chaprang ke sorkar Jylla kalapin Khubor kipulit ban le ting ban rat tingkong ya barok ki briu ki badon kti ban wanra bat khai ya udrok hakani ke Jylla. Pink bomb. No, blue. Brown. Green color. One was showcase, one Green. Oh, one. soft taste. One, two, three, four. This is our. Hadin bagakenhun menteri jang sorkar Jylla kilaya pliu jingmut ha ka khatniau trik Lber ha ki babun ki phang khamtam lele ha ka be day bat ka jingkam trai u Himanta Biswa Sharma u menteri rangba ka Assam ya ka than mukro bat bante lakam ya ka jingken rei jong ka jingrung tu bat jingkhai drok ha ka Jylla u ba polling do u menteri kam jungok kai perthai bat unong lam ktin jong ka sorkar MDA2 u loong ngimdei ban pelet jing mutan ya ke jingkren pathar bat jingkam trai jong Himanta ya ke than mukro namar unu ubriu ula ban kam trai ya ke nu ke jaka henry udei ban penyeng nia bat pensisha de ke jingtho bat ki doler ki babyang ban pen urlong ya kata ke jingkam trai jong ula kenturu ba umdei ban sir ne ban pelet jing mutan ya kum kita ke jingkam jaka u Himanta. Hakani ke jinge pelil jingmut ki menteri ke sorkar MDA2 layatai sani bha halor ka phang kumnu ban penduk jaj bat ban rat tingkong ya ke jingrung udrok bat jingkan rei ki nong khai ya uni ujingdi hakani ke Jylla uba polling do ulai thu ba ke sorkar ka larai ban le ting ya barok kitu ki bron kti ha ki jingkhai bat jingwan ra udrok sha Meghalaya la ai bor bat kentui ki bor pulit ban le ting kitu ki ba khai ya udrok ha Meghalaya. Kani ke jingya kenduk je ki menteri ke sorkar Jylla kalaya merjingmut pan shimti bat ban penlong ya ke Williamson Sangma Technical University Tura kum ke skul ba jong ke sorkar Jylla ka banlong ke beningkong ban penyat na dong shadong da ke sorkar Meghalaya. As I mentioned the other day, we are now going to take the drug menace as a serious threat to the state, and we will go all out on a war footing to combat drug trafficking in all forms. And in fact, the seizures from contraband has gone up to 71 crores as we speak, and police have been put under very high alert to go all out against drug traffickers of whichever caliber. We will not miss out on the small guys or on the big ones, and there will be no compromise when it comes to raids, seizures, checkings of illicit drugs of any variety. Claims and counterclaims come because the borders are not yet settled. Once the borders are settled, the question of claiming and counterclaiming will not arise any further. Again,
Meghalaya was created under an Act of Parliament which clearly mentions that the boundaries of Meghalaya are just an interpretation of an existing act. So they are temporary, as per that act itself, the State Reorganization Act 1971, which leaves space for us to redefine the boundary of the state based on current discussions. As soon as the budget session is over, we should be back to border talks. Technical University. Now, fundamentally the issue here is that we have created the Captain Williamson Sangma Technical University, Tura, in 2011, with emphasis on high quality education in the areas of engineering, physical sciences, life sciences, technology, including technical and related areas. But today, the cabinet took up the matter of establishing its first state-run university, which means that fundamentally we decided to bring this into the cabinet in order that the Captain William Sangma Technical University now will become the Captain William Sangma State University. And since this is the first state university, we will offer courses in higher education in the fields of humanities, commerce, general science, engineering, physical sciences, life sciences, technology, and related matters. So the proposal has been okayed by the Law Department, the Finance Department, and the Personnel Department, and our efforts now will be to try and strengthen the various departments that I mentioned so that this university becomes a success story. Well, there are always more than two ways of looking at things. That's your perspective, that's your opinion. Yeah? The opinion of the majority is that in order to not be bound by a certain regulation, let's have a state university. So that's democracy. You don't see things your way only. So in that case, when will Asked and adopted a cabinet memo to change the technical university into a state university. What comes next is the infrastructure, the support, the technical staff, the faculty, right? These will fall in place once the act is adopted. can we have more information on this, like? Probably the space available now will not suffice. We have to go on expansion mode. But with today's technology, everything is possible. And I mentioned very clearly that we will include studies in the department fields of humanities, commerce, general sciences, engineering, physical sciences, life sciences, technology, and related areas. Kinong yalam kaseng Trip National Youth Front HNYF kala aipor shita yaw ye ki bor jonga Khasinews Autonomous District Council KHADC ban khang no ya baro ki khardop krong khajana bala penyeng ha ki surok hakaling ki jaka ki bahap ke jing penya jongka namar kani kelong ke kam bean ya ke bala khang da ka High Court namar ke mukot duma halor kani ke kam kadang ya chaprang haying ka syari. Haka khatway terik unai wing arhajar arpuar ke sorkar Jylla lingba ke tanat District Council Affairs ke labatha baro ki khardop lum khajana hasurok deban khangno mardor limda ki yo ek no objection certificate na ke tanat Road Transport and Highway jong ke sorkar India bat na ke sorkar Jylla. Hadu minta ke KHADC kadang lum khajana na ki kali ki bakit sensar mouth hop siap bat kiwe ki mar.
Kani ke jingle kuman jong ke KHADC kalong bean namar ke penken ye ki hukum jong ki bor ki bahajrong. Tang kata ki kurdop ki labu jing bat kata shibun ye ke kai pateng jong ki nongrep ki nong tre ying namar la keno bekini ki kurdop ki o khajna tam nakador balabu. KHNYF kala aipor shita yawi ke KHADC ban khang no ya baro ki kurdop lem kumta ki nong lambat ki dekhot jong ni keseng kin khang talahi ya kita ki kurdop baro. Uba bless dakaru President ke HNYF East Khasinews ulapan banay kini karay hakilat patay Khubor ha Shillong Press Club ha ka khat nyaw trik Lber. Katong di siya kalong kuan siya ni kalong ban kan siya sa district council amar bang iho kita gigit ibadai sa district council kawaga nimju asno ba menuru sa district council kan hot tanda ne kan advertise kita ki ba like nimju asno menuru deng isu ibet tang abang ya chirum selen khamtam ki national highway isu ibet kedai bitang jingin pisah di nagaliang ka jungim kasengru kawai ka bangi kwam bang fi leidon ki khasiru lawan sini man complain sa seng bang shalong khajana nigi jakan ki national highway ki kit sinsar hapi kit ki mau kit siap kini kita nagaliang ka jungim kaseng yuan hangne ban kan man bujing kali di district council mo khamtam ang ni fi bamanta kadang don ko high court high court ka patsya ban play ki gate kadang don ka high court kan na case kawai ko bang apa ban bujing kali pat di district council kuno ga district council ka ayat mat ban play kini gate khamtam ki ni tip ba national highway mla ban play ki gate klem ka NOC naga DC klem ka NOC naga national highway road ting iba khamtam ka bang ikwa man kan balay ba ka district council klem buro me high court dina kalian ko sini kaseng ngaso tu syai ba kani ka jinglum ka jing le sap juga district council na po khamtam ngakwa ang hiso hisir bangim ji ite menno ba kan khot ya kata advertise ne kan kan khot tandara kita gigit balai ndai kala shulong sap pindalet hantu gidam mitang kibriu jong ki MDC kibriu jong ki EM kibriu jong ki CM kibriu badan jing dai kita high level ke shulong mi ke pisah mereka bangi kung kasangi pa ang kujing kali lada kata ka pisah ka balum kawan ra jing mentoy ke district council bat kawan ra jing mentoy gari ba ka chat ben rio kinagalyang jing ngui mereka ba khamso sing begitu ke balum gate na po surok babun sin pinpe kita alais nam kita yang tu gila im gajing im ka lifestyle jo ki basar kai kinagalyang ka jing kasang tangga ni gawai ke bangiwan hangi minta kalong bang in book por ke district council tang steo balada kamna ban khang gin gigit nagalyang ko ngin aga complaint ke DC chief secretary ka bade ganti lada ka bojok sarkar bojok ang jumla ban khang nagalyang ko kasang ni ban khang hi Kinong yalam bat kidkhot ka all Garo Hills Electricians Association AGHEA kilasdang ye kajing ye ki da kabasang ye trekam arsngi ha ka khat nrio bat khat nyaw trik Lber bandawa ni kibor bapenya bakide ban siu no marmari kitulop jong ki nong tre electrician ki balasa pongding menta nadu snem arjar khat khandai u president ke AGHEA u Justin T Sangma ulai thu bakaseng kalatho bunsin ki jingkarpat ba jingdawai ki tulop ba dei hok ki nong tre Henry ki bor bahajrong gisngap minthi manman ula berthen balada kim siu no ki tulop ki basa pongding nadu ubsnem arhajar khat khandai kabalakot syaka arpau hadu arpasan lak tingka bat kabarit kapoi syaka san hadu shpau lak tingka uwei electrician kin sange trekam klembu por u Justin ula kinno bakani ki jing sakut tulop kadai na kadaw ki jingle sting jong ki bor ki bahajrong ulo ongru balada kimyo ye katulop kumba kidawa kin pelong ye kijing ki sange trekam kabanne klem dabu sengi u president kaseng kisamla puli Garo Students Union GSU uteng sak ji momen ulapan bana ha ka khat nyaw trik Lber baka GSU kan kershan ye kini kijing dawa jong ka AGHEA ya ka hok long brio hadu baki bor bahajrong kin siu dep ikitulop baro jong kini kinong tre 레디모 अच्छा ये थांखा को मानजों ओदेना सिमंगरा ये माइ तकबा एजुकेशन रंगखौ खांना चनसिं जोंहा या थांखा बायसाखौ मानजागोन सिमंगदे जोंहा दंथं गिजा या स्ट्राइक रंगखौ खांगोन
mana debate ya cenga ya cengni tangka ko manjau de ya gano jan ya da project rangko kam ka ya cem jakur ai mengana unikon company ni kusako aria ji company bong china ya gemukon stop ka atrangi cengni mana nang bong kuza depat cenga ka gen ni mena cenga chanci swinga angni bemko Justin T sangma menga anga All Garo Student Electrician Association ni president degi mena da alo cenga education ko salgani na daka mijal aro dal cidok cisne niman cenga cengni mukswani rang din degi onggen salgani na cenga aba cengi cengni makna nangani gipa tangka paisa rangko cenga jekon hajagni sku aro kogrek manko jenga cem wako da alo na kengkemba manko ja onikon company niko uniman wa bisong taskari hajagni kogrek sao ba cenga wa maniko request ka aha lekharang ko watataha ne mumba cengna mamang ko akan sakca uniman da alo mija bese ajagani kogrikni thari ko ba cenga aro lekhaun thaijok unuba cengna mamang ko respond ka thaija khaja uniman se cenga da alo ya ganor project jan da transmission thariya chem ukuba bisong civil rang mana ya onikon company uku cenga donthongata ya donthongata ni muksongani de cengni tangka paisarang ko china animna cenga ya ko dakiya salgani na is diskut ka negesan agana kusonggen mkhangchi chingna yako na manpang chimri company ranggo ba chinga metel begin Yara na sung hajar gani ciskuni ni akan ya hajar gani kulgrek ya una han mana ya ma unini zaman ya hajar gani kulgrek sa kulgrek tam terung ya hajagane koguksa ni aba chinga ya sobagia scheme de ndiba macho tade hajagane kogrikni machucho hajagani kogrikni machuta matamde kogsan machuta ndigi mina ya machuta ni chinga agreement ba donga wa machuta ni sal kolachisan nangaya deba ya sal kolachi machuta ni jamanuba china ya thangka ko release khaja na simang na batita hajarang na simang na bill pending dong bill pending ko agan gen chimong ode saksanan 25 lakhs 20 lakhs aro kumi kepan 10 lakhs 5 lakhs rang donga degi bena total chingo subcontract ka gabrang de saksosni sotrang ni kita donga ya company gi genio sapnam aro onikon company warang ni ka talo na ba man khujenga deba banga bang jesan man ni dong kuinga chugumukte 1 crore de batken chingni mana nang ni ko tangkarang daw pending rang pending Keding Bashir Khay kalakalang hayaw rongjeng hakamit kan riu terik hakabash pautali kedukan kentup iki kudam kau kilakala depe tang hapadeng kendiat kenta. Kejing julor nakani kejing peluk kalakot antat palat ya ka arpau lak tingka. Kipulit pelip ding kibadon harong mil outpost kabakam paji na rongjeng kilatur marmar tang syok jingtip ban pelip bat tem ya kani keding. Kilala ban yadai kejing pur jong keding syakiwei pat kedukan bat kiying syong briu. Empat la banyo jingtip ha kanu kapor bat nangno kading kalasdang ha kani kejing pulu kidukan bat ki kudam kau. Kayo rongjeng kalong kejaka kai kabahe ha East Garo Hills District. Na kani kashnong kimar kimata kirung West Khasi Hills District. Kalong ru kakat kai dewyong bat kiwe kimar kimata na West Khasi Hills bat East Garo Hills syaki yau ki hat ha asang. Keding kalabam syngam ya kedukan jongka kiloni CH Sangma kabadon hadong ringre tura na kadaw jongka jingit tingko kisay nar elektrik hakani kedukan. Kipulit pelip ding kilawan marmar ban pelip pat tem ya kejingpur syakiwei pat kedukan kibahas senda. Don kanu kejing mensaw beriu na kani kejing pelu Henry la ingkong tang kimar kimata bat kedukan. Front dong jadi Kipat ba kibasyang basa akitain kaput India Bangladesh ha Southwest Khasi Hills but South Garo Hills District kilong kibadon bok bekinong yalam ka Garo Students Union GSU kilong kibapit ngor ya kejing torti jongka company NSC banchna bat siang surok rong ya ka surok ranikor ronggara bakmara tang shio jingtip ya kani kejing torti jongka ni ka company kinong yalam ka GSU na South Garo Hills District kilalit marmar ban tokit ya kani kejing keno
Dalagi jong ki khmat kila shem bakani ka company kala pentrei kani ka surok tang ban khuri ka pisana ka sorkar India bat sorkar Meghalaya. Kat baki kam baki trei kimler hangnu ru. Kinongelam ke GSU kila dawa ban be ka mardor ki engineer bat you project manager jong ka company NSC kin sange trikam klembu bor. Saya tu ni wah. Sat sini kau nak naik wah. Halam belasan. Zak segi season sudah nak naik wah. Dua barak pula ya. Haka khatnyau terik Lber lebli pat ba ka office tre Kambupura jong ka ribhoi sinot haka shnang paham lapong ribhoi district da Reverend BB Lamin moderator General Assembly ka Presbyterian Church jong ke India. Lapin heru ia ka lama rakhi Jubilee rupa silver Jubilee jong ka ribhoi sinot ka balakenjo syaka arpus sansnem balakhaya ka. Hakatai ka sngi ke jingple lapelong da ka jingeseng duai bala shibbenta de kinong sharai balang naduk ki pastor ki temen basan ban ker khu kerdo ekatik office tre kambathamai. Kumman chipen pau baka balang Presbyterian nongpo kala pediang ru ia ka jingeseng sinot rangba ka belasdang naduk ka khat san terik Lber bat inpen kut pat hakamadan paham sim haka khat khandai terik Lber. Mentau snem arjar arpulai ka ribhoi Presbyterian sinot kan rakhi ka jingdap arpusan snem jongka hakarukom ka ipo iping de ki program beper ban penrem ye ki mensim jong ki para banget hathem ribhoi barok kawai. Ban di ya kenet ribhoi church sinot office shimne ka kanchi top in ribon. Ada keten di jong blue pa blue pool blue receive pool. Amen. Kum kedak bersak jingden mau yang ke jingdak arbusan senem jong ke ribhoi pesun church sinot ngepli unu mau kemudian kita bersak jingden mau yang kena keging kemudian profesor ki niat ikam jong ke balang ke jong mulai hangni haka sinot ribhoi pesun church sinot. This Khubor Presbyterian Church Synod Office Building is inaugurated and dedicated by Reverend BB Lamin, Moderator General Assembly Presbyterian Church of India on 17 March 2023. To God be the glory in it wide. Sesuai keba ini yang khmat jong blei nang ba jing duai in pen pule kat tu kat ni nak bentag tien ke jong blei NAKA Exodus ke balai fulai ke lenong ke dekat nadu ke ba kat sa u teu long khmat jong a kan lek lembat me barengan ai ke jing song thai ru yame onda kumtang ulong u lom dalik ke khmat jong me lembat ni tawat dalam syu yang ni nang ni kesam ke bachis pak sang ke bintag banikong komen sim jonga dokor khu yotra atrai ublei jonga melong ubakrau melakup da ke buram bat ke jinglong buram watak yalade da ke jingsha kum da ke jan wasiang ya ki benang kum ka jingka habaku kabalai kelenong kebenta naduk beningkong naduk ke baar atrai ngalio sngeu ya ke jing bena syakhang jongme di ngal syakting atrai tu penim yala kekam apedeng kini kisnam
Apedeng kini kisnam to permenaya ka. Aka jimbritar to kan mau yak kisnai. Blame kerku na kamenta kini kejimpan pule na tinggi tong blame. Mungkin ya tindak juga. Ni aingu yame au blame ubau pa ujung iba benang. Bat dak itu ki Khubor ngilapoi syakabakut tak haduk pengindesem biang kublai shibon.